Duhdawtmi nan zaten Chinlung Today sin cibai kan lo buk. Atu ahcun ralhrang ih thuneihnak lak kum khat sungah ralkap dinhmun a ṭumsuk thu kan run lo than ding. SAC ralhrang in kan dungkum 2021 February ni 1 ah rampi thuneihnak a lak hnu June thla ihsin ramṭhen le ramkulh hmunkip ah PDF le SAC ralhrang karlak ah do awknak nitin in a um ringring. Do awknak le nitin mithi cazin pawl cu NUG in nitin a tarlangmi ah SAC ralhrang lam ihsin mithi cazin cu thlatin a zatel in a thawngtel tiang a thleng. A nai bik 2022 January thla ahcun SAC ralhrang sungtel mi 580 hrawng an thi ih, nikum November ni 7 ihsin December ni 7 tiang thlakhat sungah mithi 1155 an um, tiah NUG in a tarlang. SAC ralhrang ih hmunram a control thei dan le raldotu ralkap thazaang a mal vivo, tiah CDM ih tel Pu Ji Lin Htet Aung in a sim. Kefeh ralkap pawl ih thazaang cu a mal tuk thlang. Curuangah ralkap an zemderhnak hmunram control theinak umtu dan ah a siatsuah a hngor thlang tiah kan sim thei. Hi tlukin a siatsuah zo tikah ralkap in raldonak lam ralkap tamzet sitcawng thazaang a mal zo tiah sim thei a si. Ralkap bur pakhat ah mi pakhat a thi a si hmanah mi pakhat ih a thil ti theinak cu a tlaniam zet tinak a si. A thi an tamnak hmun pawl ah raldotu ralkap pawl ih thazaang cu a mal bik zaleng lo hrawng lawng hmai an nor thei. Cuvek a si ruangah mi 10 an thih asile ralkap burte ṭatseih pakhat ih dinhmun a siatsuah rori. NUG in nitin cazin a tarlangmi ahcun 2021 June ni 1 ihsin 2022 February ni 3 tiang thlariat sungah SAC ralhrang lam mithi 6000 kiangkap an si zo. CDM le ralkap ihsin a suak pawl ih simdan ahcun humhimnak lam vuanzi zung tangah hriamhrei kaihtermi ralkap, palik le meithat bur thazaang ting nga an um ruangah atu ih a thimi mipum cu ralkap ih hriamkai bur sungtel zate ih zatek pakhat lenglo a si, tiah an sim. Ralkap sungtel zate ih zatek pakhat ti a si nain raldo ding ih a fehmi thazaang vek asile himi cu a tam tuk, tiah CDM cangvaihnak ih a tel ralkap dinhmun sang pawl in an sim. Ṭanhmah pakhat ihsin raldo ding ih a fehmi thazaang cu punghman in 800 kiangkap lawng a si ruangah a thimi 6000 lenglo timi cazin cu ṭanhmah pasarih a luan lo fang lawng a si. Ralkap dinhmun in zoh asile thinphang um zet dinhmun a si thlang. Hi ruangah hmun hrekkhat ih um ralkap pawl cu raldo ding ih feh ṭihnung zet a si tiah kan thei. Himi hi a dik asile hi thazaang cu a tam tuk. Himi hi a hrek a si hmanah SAC lam ihsin siatsuahnak le sunralnak tumpi a si tiah sim a theih, tiin CDM cangvaihnak ih tel Pu Ji Ngi Tu in a sim. Thuneihnak an laknak kum khat sungah ralkap sung thilo an tam ti ih an relmi pawl cu SAC ralhrang ih theihternak lam vuanzi zung Pu Chuk Zaw Min Htun in a el. Himi cu an sim dan a si. Annih cu ralkap thilo an tam tiin an sim a si khale a zum duhtu cun zum a thei ko. Himi thawn pehpar in keimah ih dinhmun in sim ciamco ding a um lo. Pakhatte lawng ka sim duh. Ralkap dinhmun in Myanmar ram mipi, Myanmar rampi, Myanmar ram ih thuneihnak kilhim dingin thazaang le thiamnak famkim zet kan nei ti ka sim duh, tiah a sim. SAC lam cun tu vekin an el nain American humhimnak ralkap ih pinsin la zo Dutiya Buhmuci simi American humhimnak lam zung Hawaii hrambun kilhimnak lam Asia Pacific zung ih Professor pakhat Dr. Mimi Winbat cun SAC ih ralkap sung dinhmun cu a siat tuk zo tiah ka zum. Ralkap ih ground situation cu ṭhekdarh ṭheh tiah sim a theih. Kan kom asile 6000, 7000 an thi zo. Curuangah ralkap bur sung ih ralkap pawl, ralkap bawi pawl ih nupi pawl khal hriamhrei an kaiter, nauhak pawl khal an kaiter thotho. Himi pawl khal tetti pakhat a si. An mai sungah minung an um nawn lo timi pawl ralkap sungah ralbawi le ralkap karlak ah an rinsan aw nawn lo. Hivek organization cu ziangvek khal in effective a um thei lo. A hleice in thinlung khuaruahnak lungput a si. Anmah ah an thin a nau. PDF cu an thinlung a hak ruangah thacahnak an nei. Hi caan ah PDF pawl ih do awknak lam thiamnak a sang vivo, tiah Dr. Mimi Win Bat cun a sim. Hi vekin do awknak karlak ah a thi an tam ruangah SAC lam in ralkap thar an ṭul caan ah PDF lamah a luttu an tam ti khalin Pu Jing Yi Tu cun a sim bet. SAC lamah harsa zet ih finkhawm dinhmun a si. PDF lamah mi an tam ruangah hrekkhat cu raldonak ah an tel ngah lo ruangah an thin a har. Thazaang lam cu tingtel in an tan aw. Asinain PDF lamah cun minung kim in hriamhrei ngah dingin harsatnak a um. Tufang do awknak cu mipi le ralkap karlak do awknak a si ih a hlan ih tlangparmi pawl le ralkap karlak ih do awknak thawn bang aw lo. Ralkap lam ih tualsungmi pawl thuthang an ngah thei lo ruangah a thi an tam tiah tlangpar hriamkai lam ihsin an sim. An hnenah thuthang ngah thei dan pawl a hlo vuarvi, curuangah khuitawk an feh ah siseh, do awknak ah an tuar. Tuihlan ah kan sim rero, do awknak pi pakhat ahcun ṭaihimmu thi ding cu a har zet. Asinain tui caan ah ṭaihimmu pakhat cu rei lo te ah hitawk ah an thi, khitawk ah an thi. Kawl ralkap ih raldo thiamnak cu a hlan thawn zianghman a pehpar nawn lo. Himi cu KNU ih ramleng zunglam ṭuanvo latu Paru Saw Taw Ni ih simmi a si. Khatlam ahcun ralkap in thuneihnak an lak kum khat sungah CDM cangvaihnak ih a teltu ralkap mipum khal a thawngtel an si zo. Mipi lam khalin ralkap ih thuneihnak a laknak cu cohlang loin a phunkim in an do ih kum a rei cun ralkap ih raldo thiamnak cu a ṭumsuk thei tiah humhimnak lam ih tontehnak a neitu pawl in an sim.